Het monument van de vakbondsleider Ronald Jowini Abaisa is terug op zijn plek van oorsprong. Toen het 50 jaar geleden hier werd geplaatst aan de Henck Arronstraat, heeft de politie het toen weggehaald en het kende toen zijn plek niet ver van Kwaku aan de Dr. Sophie Redmondstraat. Nou, a Marron Kompas onder voorzitterschap van Leo Brunswijk, die heeft toen aan de regering gevraagd om het terug te brengen naar zijn plek van oorsprong. En dat is dan nu hier voor de Surinaamse Bank aan de Henck Arronstraat. Vandaag is het met tromgeroffel, met offeranden en met de nodige speeches dan geopend. Ja, het monument is dan geopend voor het Surinaams publiek. Men heeft aan de regering gevraagd om het plein hier waar het nu staat voor de DSB-bank, om dat te vernoemen naar Abaisa. Dus dat moet gaan heten het Abaisaplein hier. Maar het verzoek daartoe zal nog ingediend worden. Men heeft stilgestaan bij de strijd welke Abaisa heeft gevoerd. Voor mij als een vrijheidsstrijder, een bevrijdingsdenker, wan sama di e pakisei a ini a denki fu feti fu fii. Tide na a moo gaan dei a ini mi hii libi ten, te enke now. Omdat ala fa u tyai, ala fa u waka en, a papa ya na wan gaan yeye. U gi en wan gaan naki ana. Ana di a sai. Ala den nyantapu di u de na a dei fu tide, a posu ya de enke wan maiki tiki. Èn di mi yee a toli fu a papa ya te enke a dei fu tide, het is me altijd blijven inspireren. Om strijd te voeren, niet om het strijden, om strijd te voeren, om te weten ten alle tijde je positie te evalueren en te blijven strijden. Want a pakisei fu Dda Abaisa, ede mi lobi en enke fa masa André Pakosi poti en a ini a faka na a ponsu ya. Taki o dun mi si gasiye. Efu na feti di mi mu feti, ne enseefi dede mu de a pai fi en. Ik ben daartoe bereid. O dun mi si gasiye. Mi de kaba kaba fu feti a feti de go doo. Èn a pakisei de na wan goon pakisei di de a ini iniwan Marron pikin di de. Fu sabi taki efu i dede, ma a dede di i dede no na de na en baka, dan eigenlijk yu á libi. Ma efu i dede wan dede, ma na leti i be e feti gi, taki goontapu sa opo wan dei fu gi toli fu yu, dan i du wan sani fika gi goontapu ai. Bika ala dei u sa denki a nen Jowini Keti Abaisa, a musu leri u taki noiti i mu saka a wan sama ondoo, i mu feti enke a subi, enke a moo yu. Dati mi e teke uit a verhaal fu a papa ya. Tide na 50 yari geleden di Jowini Abaisa leti ya so, den sutu en towe. Na wan crimineel, na wan rover, ma na wan vakbondleider di be e kon op gi den wookoman fu abi wan moo betre posisi, wan moo betre libi. Èn luku de, a ini a stee fu verbeter a libi fu taa libisama, ne papa Jowini, ne a lasi libi. Di a lasi libi, èn a be taki, taki a stee di mi e go ya so, efu mi daai kon osu baka, wi go doo anga a stee. Efu mi á daai kon baka, a stee ya so winsi a ini yeye, ai go doo. Èn mi á mu koli yu. Di den meke a monument ya so, den poti en na fosi, den puu en. Den puu en ya, den go poti en a pe den wani. Tide na a dei a kon ya baka. Omdat goontapu sani, te wan sani taki taki a sani de na dati a mu pasa, da winsi yu libisma wani puu en, di fu Gadu no e wooko. Èn mi o taigi yu wan sani, 50 jaar geleden, a loop uit de hand leti ya so, te sama lasi libi. Èn 50 jaar baka dati, da wi e taki en 10 dei bijna, 17 februari, da a loop uit de hand na Paramaribo ya baka. A gaan staat di kon ya, na a 7 februari ya, mun ya. Ma Gadu seefi de a ini di u begi Gadu, want a mamanten de mi begi Gadu taki we, a sani de pasa anga di fu de Abaisa, a á mu pasa. Bika u yee kaba taki sma e go staak, èn di mi sabi taki a yeye ya so de te e waka a ini a kondee ya so. Ne mi begi Masra Gadu a mamanten de, fosi mi go a wooko taki we, meke ogri á pasa efu fa a pasa. Begi te doo a de Abaisa, taki san o pasa anga en á mu pasa anga sama. Na a dei fu a staak de, bika a staak de, efu i luku san o pasa ne en. Mi á taki dati na di mi begi ne en a pasa. Ma a sani di ben o pasa na a dei de, efu yu man luku anga en ain, den skowtu ben trei op, enke fa den ben trei op na 50 jaar geleden, sutu towe. Da san o ben o de tide na a dei, da a ben o ogri moo disi. Disi a ne en du so, da san ben o pasa na ape na a dei de. Ha, papa, 25 jaar geleden, yu si a sani bijna herhaal ensrefi baka. Ma tide mi gi u gaantangi, den gaanwan di e si go a fesi, taki meke a kisi en peesi, na pe a sani ben pasa. Fa san abi rost, na pe a de na anda. Èn pe a de na anda tu, dati a e tan luku a Sranan kondee, a Sranan pipel. Dati buuya á mu kon moo. Meke Masra Gadu gi en rust. Tide, 50 jaar geleden. Da mi ben abi 11 yali. Da mi ben de a Mogotapu na Sikinpasi, a wan kampu, Baaniki kampu. Ne mi sabi ete, mi mma tapu a Sikinpasi, ya mi ete, wan wagi tapu, le Grand Baldou. Ne en taki lon kon, blakaman den ben e kai a man di kon e tyai a boskopu kon. Mi sabi ete. Ne a taki oho, san pikin san den kii Abaisa. Taki sama na Abaisa, te mi á fusutan. O den kii Abaisa a foto, o mi mma bali te a lolo kai a doti a lo a mi famii. Da mi aksi taki ma san na Abaisa, taki a wan sama, mi á ben e fusutan. Da mi á ben e fusutan taki na wan vakbondsleider na aksi den ben e holi. Meke den kii Abaisa. A dati na a boskopu di kon na Mogotapu. Da luku ya, na 50 jaar geleden. Èn a famii ya Kastiw, mi sabi san u e du a ini a Sranan kondee. Te wan sani mu herstel, taki wan probleem de, a famii ya seefi e de a ini, e tyai oplossing kon. A daarom meke di a ben taki stem na stem na a kondee ya moo, da a famii ya seefi de a ini lever wan gaan bijdrage fu tyai stem kon baka, di sma e taki ya so taki, den e taki bigi. Den á ben poi stem a Paramaribo moo. Den sma e yee mi. Stem ben e stem ya moo. Masra Bouta taki stem na stem ya moo. Ma nenge á ben de, na wan fu den nenge ya ben de fu go taki anga Masra Bouta. Na a sama di tapu ya so. A yee, tapu ya so, ne en ben taki, taki u ben go teki a fesi fu tyai a democratie kon baka, ne u tyai en kon baka. Te enke tide. Te enke tide. We dan a ná wan taa fasi. Tide u tapu ya. U tapu ya baka. Meke goontapu si taki a Kastiw bee, fa ai tyai a ini a kondee ya so. Mi á o taki moo, ma u sabi. Meke den sabi. Meke den sabi. Meke den sabi. Ya. Ma tide u kon ya kon poti a monument gi yu. Meke Gadu gi yu rust. Dati yu rust. Pe i de na anda, meke i feni a rust fu te i go. Mi e gi u gaantangi den sma ya so. Èn fa a baala aksi fu a nen, dati wi o fika gi a bigi dda. Ma wi o tyai a boskopu fu en go. Tide di mi kon tan, mi o go. Ma tide a sma di kon ya so, wi gi u gaantangi. Dati inderdaad a sani feni peesi pe a mu de. Dan winsi wan sma feni en bun, yu á feni en bun, dan san Masra Gadu taki, dati e pasa. Tide Masra Gadu beslisi taki a sani ya so kon ya, ne a kon ya. Ya, meke u wooko nanga makandii. Dati meke a kondee Sranan ya, u di Afrikan pikin, den mu sabi taki a kondee ya so, u buulu pai fi en, èn te nanga now u e pai fi en ete. Den mu sabi a ini a kondee ya. Te yu wooko wan sani, dan yu mu nyan a koo. Dan ala den goto di diki ya, u sabi fa den diki, na anga poklijn. Poklijn na be de a ten de, anga ana. Baka dati, di u fii, den feti anga den wetiman te ne u fii, ne den contractarbeiders kon a ini a kondee ya. Den á saafu, den taawan á saafu. Ma den be abi en moeilijk tu, di den kon ya. Den wooko a ondoo onbarmhartige situatie, den wooko a ondoo druk en tu, winsi den be e kisi moni. Dan di ala u kon, den Yapanesi, den Akuni, ala sowtu volk di kon ya so te anga den Putukisi, meke u wooko makandii. Na ala u na Srananman nownow, dan ala u mu de na wan. Meke u á kon anga verdeel, ya na apartheid. Den sma seefi, meke den busikondee sama, den foto sama, meke u á taki taki moo taki den kuli na disi. Kuli á de, Yapanesi á de, Dyuka á de, a Srananman u de. Meke u bondel. Ala u bondel kon na wan. Yapanesi, kuli, meke u ontwikkel a kondee ya. Ma yu si fu e paati e gwe namo. Mi e denki taki wan den Dyuka wan mu gi. Disi e denki kuli wan mu gi. Den Yapanesi den mu gi. Wi á o go na fesi. Ma te u bondel a ini a kondee ya taki ala u na wan. Yapanesi, Hindustani, Dyuka nenge, foto nenge, ala u na wan. Dan wi o si taki a kondee ya go na fesi. Tide u kon poti a sani ya so. Mi á o taki moro furu. Ma mi e gi u gaantangi ete wan leisi. Meke u opo taampu. Ala u opo taampu, dan u o naki wan gaan bigi ana. Wan, tu, dri, kon naki wan gaan bigi ana. Kon san di u feni ya tide. Iya. Iya. U gi a kere gaantangi tu. Di a kon na president, a daai, a taki ya seeka yu. President Santokhi. Meke a vicepresident, mi si mi e go a pikin power seefi, ma yu e taki, a yu na taki kaba. A sani ya na yu gi wi en. Kon u gi en wan gaan bigi applaus tu. Iya. Mi e gi u gaantangi, den sma di orga, a Maron Kompas, du fu dati, fa, 17 oktober, ala den bigiman di poti a ini, te anga Dapa Kosi seefi, di wi e meke a moiti, tide a sani fi yu doo ye. A doo enke fa a de. Doo son constructie di e meke a sani gi u. Ala u gi u gaantangi. Tide a taampu na a peesi pe a be mu de. Mi e gi u gaantangi. Èn ala yari wi e kon poti kransi ya so.